Hujan deras disertai angin kencang menerjang Kabupaten Ponorogo. Akibatnya atap bangunan berterbangan dihempas angin kencang hingga membuat bangunan dan sejumlah perabot rumah rusak. Rekaman video amatir memperlihatkan saat hujan deras disertai angin kencang menerjang Desa Taman Sari, Kecamatan Sambit, Kabupaten Ponorogo. Atap bangunan berterbangan hingga ke jalan raya jurusan Trenggalek, Ponorogo. Saat hujan deras tersebut, angin kencang berputar dan menerjang bangunan, warung dan rumah warga yang berada di tepi jalan. Meski bangunan tidak roboh, namun atap bangunan amblas tersapu angin. Akibatnya, sejumlah barang dagangan dan perabotan rumah tangga basah terkena air hujan. Bahkan perabot rumah hancur tertimpa puing-puing bangunan. Peristiwa ini pun menyebabkan pemilik bangunan mengalami trauma dan takut. Hujan campur angin. Lama, Bu? Ya sekitar 1 jaman sebenarnya, tapi anginnya sangat kencang. Takut ya, Bu? Takut lah, Mas. Gimana? Takutnya kalau roboh atau gimana gitu? Iya, takutnya roboh, kalau takutnya kejatuhan benda. Atap Berat, itu iya, ya? benar. Hujan disertai angin Kenceng, Pak, angin? kencang sekali angin. Ya angin kan berwok, semua karyawan sini kan kaget semua. Terus ini yang rusak apa saja, Pak? Ya cuman ini ya. Sedikitnya 5 rumah warga dan 6 warung makan rusak akibat hujan deras yang disertai angin kencang. Kerugian material ditaksir mencapai belasan juta rupiah. Hingga Kamis pagi kemarin, warga masih melakukan perbaikan atap bangunan yang rusak. Dari Ponorogo, Ahmad Subeki, iNews melaporkan.